Binapa iwak itu mancarii banyu, sedangkan inya hidup di banyu? Kaya apa sifat basah itu kada kawa bapisah lawan air? Yalah. Sifat basah tu kawalah bapisah lawan banyu? Urusan wane. Kawa, kada kawa kalo. Kenapa? Karena basah itu sifat daripada banyu. Nah, kita kada kawa bapisah lawan Allah. Marilah kita lanjutkan pelajaran daripada makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah. La musakkina, tiada yang mendiamkan, illallahul musakkinu kulli syai'in, hanya Allah lah, ialah yang mendiamkan. Di antara makna la ilaha illallah, la muharrik, la muharrik illallah. Ini pulangan, tidak ada yang menggerakkan hanya Allah, dan la musakkina illallah, tidak ada yang mendiamakan hanya Allah. Jadi orang nang belajar tauhid itu pasti udah faham bahwa gerak-gerik dan diamnya kita itu atas kehendak Allah. Maka ujar urang bahari, itu rajin kita mandangar kata-kata sidin, mahadang garak dan kahandak ampunnya. Nah, kata-kata orang bahari itu lembut, bagus, penuh dengan makna. Orang-orang bahari itu nah, jar sidin mahadang garak, kahandak ampunnya, itu penuh dengan penghayatan ilmu ma'rifah, ilmu kenal dengan Allah. Di mana orang bahari itu maambil la muharrika illallah, la musakkina illallah, la tataharraku dzarratun illa biidznillah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu hadis. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Quran. Wa ma ramaita idza ramaita walakinnallaha rama. Lalu ujar guru-guru bahari, kita ini kadada baisian gerak dan diam. Gerak dan diam kita ini nyata banar atas kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, dan kalamnya Allah yang disebut dengan sifat tujuh. Kalau sudah paham la muharrika illallah, la musakkina illallah, la fa'ila illallah, maka orang ini banyak diam dan kada memprotes sebagaimana Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Sayyidina Anas, selama 10 tahun aku bagawi bakhadam lawan Rasulullah, aku kada pernah ditiwas oleh Nabi, ditakuni oleh Rasulullah, "Anas, kanapa ikam manggawi nang kaya ini?" Kadada. Karena Nabi paham, Nabi manusia insan yang paling ma'rifah kepada Allah. Maka orang-orang nang ahlul ma'rifah itu, jikalau mereka melihat perbuatan nang ada pada diri mereka, mereka ingat dengan Allah. Lalu ujar sidin, binapa kita handak kada ingat lawan Tuhan, mun wujud kita ini, gerak-gerik kita ini, diamnya kita itu kada kawa lepas daripada kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, dan kalam. Binapa iwak itu mancarii banyu, sedangkan inya hidup di banyu? Kaya apa sifat basah itu kada kawa bapisah lawan air? Yalah. Sifat basah tu kawalah bapisah lawan banyu? Urusan wane. Kawa, kada kawa kalo. Kenapa? Karena basah itu sifat daripada banyu. Nah, kita kada kawa bapisah lawan Allah mun gerak-gerik kita, wujud kita itu kada kawa terpisahkan dengan kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basarnya Allah, dalam kurungnya af'alullah, gawian Allah. Inilah nang disebut dengan tauhidul af'al. Lalu Allahu Akbar, nampak banar nih nah. Tangan nih kawa maangkat takbir, itu Allah nang manggarakakan. Mana buktinya kada kita nang ampun garak, ampun maaf. Banyak orang nang baisian tangan, tapi tangannya kana penyakit, kada kawa bagarak. Ampun maaf, urang stroke kawalah takbirnya sempurna? Kada kawa kalo? Itu Allah kada menghendaki sidin kawa maangkat takbir. Orang kana lumpuh layu, kawalah takbir? Jangankan takbirnya, berdiri gin kada kawa. Mayit, adakah mayit nang takbir? Baya handak disembahyangakan beduduk, aku gin bisa sembahyang surangan ja. Apa habar? Kada kawa, kalo nang ngaran mayit tu nya kada kawa mangapa-ngapa. Makanya bila ada orang beucap, ya kah? Ih, disasadangi jangan manggawi maksiat, bawa betaubat, inya manyahut, jangan maurusi gawianku, urus gawian ikam surangan, tasarah aku ai. Bila ada urang nang baucap nang kaya ini, bila inya mati, suruh manabuk kuburan surangan. Kawa kah? Hah? Suruh mandi surangan, suruh mangapan surangan, suruh kipayah surangan, suruh bagi amplop kipayah surangan situ. Iya kada? Iya kah kada kah? Mbah kada nyanyamanan pian. Nah, ni nah, orang ni nah. Orang ni di dalam kubur dapat raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga. Nyaman si tuan guru nih. Nyaman. Dalam kubur tu ada nang mati hanyar, betatai lawan sidin. Ning ini dipukuli oleh Mungkar Nangkir, taumpat nang di higa ni kada nyaman. Mun pian kada percaya, bakubur ha badahulu pian. Ini pernah kejadian sudah. Mbah, kita ni nyaman-nyaman guring di higa rumah bemauk, apa habar? Han? Makanya ada orang bahari itu ada sifat managur. Nah, sudah tadi Allahu Akbar ni mulut, telinga nang kawa mendangar takbir, ilmu nang kawa maangkat tangan tu kaya apa, Rasulullah hukum fikihnya nang afdal maangkat tangan tu kaya apa, gerak-geriknya kaya apa, hurufnya nang Allahu Akbar tu kaya apa nang bujur, kasad ta'arud ta'yinnya di dalam hati kaya apa nang bujur ilmu fikihnya. Nah, ilmu tu ampun siapa? Kalau ilmu itu ampun kita, tentunya kita kadada baisian ilmu nang kada ingat. Kan ada kalau orang tuha nih kawitan, "Bah, bah," jar nang anak, "ulun bah ai nah, ditakuni nah PR nah, rukun sembahyang berapa?" Ujar nang abah, "Melihat pang nak, ampun maaf nak ai nah, aku nang wayahini kada hafal, nang tadahulu kada kaingatan." Padahal dasar bungul. Ya kah? Nah, kada ingat itu nah, nampak banar kalo. Caka ilmu tu ampun kita alim barataan pian, habis kisah. Buktinya ada nang jahil, ada nang kada paham, ada nang kada kaingatan lagi. Nah, ada nang kada kaingatan lagi. Itu menunjukakan ilmu tu ampun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ada amalan. Nah, rajin kita baisian anak nang lambat pahapalan. Nya ampun maaf, kadangkala otak kecerdasan seseorang itu bisa faktor keturunan. Nya bila abahnya pintar, mamanya pintar, maulahnya bujur, maulahnya bujur, paham ai kalo? Paham kah kada kah? Insya Allah anaknya pintar. Abahnya pintar, mamanya pintar, maulahnya kada bujur. Kaya apa ja maulah kada bujur itu? Tasawam, pokoknya kada belajar maulahnya kita. Hantup, hantup, hantup ha. Ya udah, ya kalau bebacaan kada, beudu kada, pokoknya latu-latu bergerak. Iya. Nah, ini bisa kada pintar jua. Abahnya pintar, mamanya kada pintar, maulah bisalah abahnya nih, mau aja pintar. Jangan maandalakan utak manusia. Makanya bahari ada kisah profesor, dosen, urangnya pintar banar, rupanya kada bungas. Mahasiswanya bungas banar, ampun maaf, cuman bungul. Lalu si dusin tadi malirik mahasiswanya karena bungasnya jatuh cinta, si mahasiswa ini malirik dusinnya kada memandang rupa karena memandang kepintarannya. Sepakatlah mereka untuk kawin dengan tujuan mudahan pintar kaya abahnya, bungas kaya umanya. Ini ilmu manusia. Kawin malam pertama tuntung jadi anak, maharap pintar kaya abahnya, bungas kaya umanya. Sakalinya kaluar, rupanya kaya abahnya, bungul kaya umanya. Ini kisah nyata, pian. Ini kisah nyata. Han. Di Kalsel tuh. Rupanya kaya abahnya, kada bungas, bungul kaya umanya. Apa habar? Ini maandalakan utak manusia. Nah, lalu bila kita baisian anak nang pambabal atau kita nang pina kada paingatan, dan insya Allah bila maamalakan ini terhindar daripada penyakit pikun. Bahasa kita mangalilu, kada nyaman-nyaman urang baisian penyakit mangalilu ni, kasian nang manggaduh. Bujuran nang ngalih. Kada usah dikisahakan kan kisah mangalilu ngitu. Nah, di dalam kitab itu diterangakan, "Wa jaa rajulun ila Ali bin Abi Thalib," datang seorang laki-laki kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali ini kan cerdas, bergelar "Ana Madinatul Ilmi wa Aliyun babuha," pintu ilmu. Cerdasnya. "Karramallahu wajhah, fasyaka ilaihi an-nisyan." Datang kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dia mengeluh, dia curhat bahwa dia baisian penyakit panglupa. Hapal kada ingatan lagi atau kada pahapalan, tumpul utaknya. Faqala alaika bi albanil baqar. Maka Sayyidina Ali menjawab, "Ilzam alaik, lazimakan, rutinakan, istiqamahakan engkau minum susu, susu ja." Susu sapi, banyu susu sapi, amun susu sapinya kada kawa dikinum. Lazimakan, jar Sayyidina Ali, rutinakan minum banyu susu sapi. Mangalih mancari susu sapi di sini, kadada sapi sini ya kalo. Oh. Nang mana? Fa innahu yusyajji'ul qalb wa yudhhibun nisyan. Nah, karena bahwasanya orang nang istiqamah minum banyu susu sapi itu akan mendapatkan hati yang sehat. Hati nang sehat, hati nang barasih, dan menghilangakan sifat penglupa. Di sini perlu dicatat, banyu susu sapinya nang langsung imbah diparah. Nah, kada, napa ngarannya, nang bacampur dengan pengawit DLL dan lain-lain. Nah, ngalih kalau mancari leh. Coba, coba di sini pahami ujar guru ulun. Minum banyu susu sapi haja maulah sihat dan maulah utak cerdas, kada panglupa, apalagi minum banyu susu nang ampun sapi. Nah, paham kah? Susu ibu, susu mama. Nah, dinapa lagi caranya tambahannya? Bukan sembarang minum haja. Ada pulang bacaannya, dibacakan Bismillahirrahmanirrahim. Pamulaan tu nah. Jadi bila ibu-ibu ada misalnya kada kawa nukar banyu susu sapi nang asli itu, ya susu nang ada misalnya nang bajualan di pasar. Nah, jadi pian waktu maulah itu nang pamulaan nih nah. Pamulaan dulu bacaakan Bismillahirrahmanirrahim 313 kali, ditiupakan ulih nang mama atau nang abah, minumakan lawan anak tadi. Ni umum dulu. Cuman cari dulu banyu susu nang asli, nang susu sapi nang asli nih. Bila kadada, nukar ai Indomilk kah, susu Inak kah, susu Badan Kau, eh Badan Kau, Dancow. Susu Dancow kah, ngitu lah. Nah, sakali ni dulu gawi, baca Bismillahirrahmanirrahim 313 kali, minumakan lawan anak. Jadi umanya ai bila laki pian kada paingatan, itu minumi. Ya kah? Bila bini pian kada paingatan, sama dua laki bini kada paingatan. Begantian. Jadi nang bini membacakan senang laki, nang laki membacakan senang bini. Nah, ya kalo, minum secangkir badua, nah dikinumiakan, uma romantisnya pun kai. Jadi umum dulu bilanya kadada banyu sapi, susu sapi tadi, susu asal banyu susu lah. Entah. Sudah 313 kalo. Nah, sisanya saban hari minumi walau sesinduk. Napa nang dibacaakan? Fatihah dua kali. Tiup, minumakan. Nah, istiqomahkan lah kah? Coba takuni kena nih buhan Guru Sarwani, Guru Sulaiman, di Yaman tuh banyak lah banyu susu. Banyak lah kan. Makanya orangnya pintar-pintar. Ya, alhamdulillah Guru Sarwani hafal Quran, Guru Sulaiman hafal Quran. Karena ulun bahari waktu mahafal Quran nyetor lawan guru, ya lah Guru Sulaiman lah, kami di masigit. Sebelum ulun nyetor lawan guru ulun hafal Quran, ulun minta jagaakan dulu lawan Guru Sulaiman di masigit rajin. Jagaakan ulun hafalannya. Jadi bila sudah tuntung, hanyar ulun seturakan hafalan. Karena bahari ulun disuruh guru mahafal Quran itu seminggu setornya dua lembar setengah. Jadi sebulan sejuz. Kan seminggu dua lembar setengah, ya lah. Ingatlah pian, di masigit ya kalo, tapuntal-puntal jua dulu mahafal. Jadi sekali nyetor lawan guru dua lembar setengah, jadi seminggu sekali, sebulan sejuz tuntung. Nah, jadi sebelum ulun nyetor lawan guru ulun hafalan, minta jagaakan dulu, ya kah, lawan Guru Sulaiman tuh bahari. Nah, jadi caranya sekira penghafalan tadi minum banyu susu sapi. Nah, kenapa? Karena bila otak kita bagus, hati kita bagus, lalu nyaman melajari dan mempelajari ilmu makrifah tuh nyaman pahamnya. Nah, dan diingatakan pulangan bahwa nang memberi ilmu ini, nang maingatakan ini pulangan, ya Allah Ta'ala jua. Lalu hujungnya kadada lagi kisah diri jar urang bahari. Coba kata-kata urang bahari tuh, kahandak ampunnya, ya kah, mahadang garak, kadada kisah diri jar urang bahari. Nya kata-kata orang bahari itu diambil daripada kata-kata ilmu tauhid, daripada kalam-kalam pelajaran-pelajaran ilmu tauhid. Nah, banyak kena ulun bukaakan kata-kata orang bahari nang berhubungan dengan ketauhidan tadi. Nah, lalu di sini Allahu Akbar. Nah, ilmuku ni nang maingatakan, ya ilmunya ampun Allah Ta'ala jua. Lalu seorang ni kadada kisah diri, kadada kisah seorang. Lalu bila seorang tu kadada baisian kisah, sombong kadada lagi. Ya kah? Mun kada pun seorang, riya, ujub, sum'ah kadada lagi. Jangankan baisian kisah, baisian wujud ja kadada, nangapa handak diandalakan? Selesai, berarti nang ada ampun Allah. Binapa handak bapisah lawan Allah? Tangan ampun Allah, nang dilihat ampun Allah, nang malihatakan Allah, nang maingatakan ya Allah jua, nang beri kehidupan Allah, nang ditamui makhluk Allah. Binapa handak bapisah hayo lawan Tuhan? Kada kawa, kamanakah pian bukah, di manakah kita bagana, kada kawa lepas daripada kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar dan kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kawa ini diistiqamahakan, maka orang tadi menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita kada hiran lagi, rajin bila mendangar manakib seperti Syekh Seman Al-Madani, beliau selalu dalam keadaan zikrullah siang dan malam. Kaya ngapa nitu? Orang wali itu selain daripada lisan mereka, lidah mereka selalu ingat lawan Allah, hati mereka ingat lawan Allah, otak mereka ingat dengan Allah, tingkah laku mereka selalu terhubung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kawa lagi berpisah. Apa habar? Maka mereka menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanilah maksiat mun kaya ini? Nda wani, karena nampak banar, jelas banar. Nah, mereka merasakan di sana akan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan Allah pahamakan kita dan kawa maamalakan, diberi ilmu ma'rifah nang bujur, i'tiqad nang bujur, mati beriman, husnul khatimah, kabul segala hajah dunia wal akhirah.